Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw, ac mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch gyda fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch! Gwnewch eich hunan yn gyfforddus. Roedd Mbeku ac Anansi yn dod o wledydd yn Affrica, ymhell bell i ffwrdd. Roedd Mbeku o Nigeria. Roedd yn symud yn araf ac yn glyfar iawn. Doedd e'n methu dim. Roedd e'n gwylio pawb a phopeth, ac roedd e'n grwban bach doeth ac annwyl. Roedd Anansi'n dod o Ghana. Roedd e'n fychan ac yn symud yn gyflym. Roedd ei ben yn llawn straeon ac yn wych am greu gwe sidan sgleiniog, a'i galon yn llawn hwyl. Un diwrnod, mewn parc hyfryd, ddim yn bell o dŷ Cyw, fe wnaeth Mbeku ac Anansi gyfarfod. Daethon nhw'n ffrindiau yn syth. Yn y parc roedd coed tal, glaswellt gwyrdd meddal a digon o le i chwarae. Roedd Mbeku yn hoffi gorwedd a gwylio Anansi'n dringo a throelli yn y coed. Roedd Anansi wrth ei fodd yn dweud jôcs i wneud i'w ffrind chwerthin ac yn creu gwe hardd rhwng canghennau'r coed. Mae fan hyn yn berffaith! meddai Mbeku yn hapus. Ydy! Mae'n teimlo fel adre! meddai Anansi. Roedd hi'n ddiwrnod braf, a phenderfynodd Cyw a'i ffrindiau fynd am dro i'r parc. Bolgi'r ci a'i antics dwl, a jangle y jiráff sy'n dal ac annwyl. Llew sy'n falch a chryf, a triog y ci teircoes sy'n rhedeg yn gyflymach na neb. Heb anghofio deryn a'i llygad barcud. Plwmp yr eliffant mawr caredig, a Cyw, sy'n cadw trefn ar bawb. Cafodd yr anifeiliaid sioc o weld crwban a phry cop yn byw yn y parc! Ond, gyda gwên fawr a straeon llawn hwyl, rhoddodd Mbeku ac Anansi groeso cynnes i Cyw a'i ffrindiau. Chwaraeon nhw gyda'i gilydd trwy'r dydd, a chwerthin llond eu boliau tan iddi ddechrau nosi. O'r diwrnod yna ymlaen, roedd Mbeku, Anansi a holl anifeiliaid byd Cyw yn ffrindiau da. Un bore, aeth y ffrindiau i'r parc i chwarae gyda Mbeku ac Anansi. Roedd y haul yn twynnu, a'r awel yn gynnes braf, ac roedd eu cynffon nhw'n siglo'n hapus dan gerdded. Ond, pan gyrhaeddon nhw, fe welon nhw Mbeku yn eistedd o dan goeden fawr yn edrych yn bryderus. Mae Anansi'n sownd yn y goeden, meddai. Un funud, roedd yn chwarae ac yn troelli'n hapus. Ond nawr, dyw e ddim yn gallu dod i lawr. Ac mae'r glaw ar y ffordd. Daeth cymylau mawr duon i'r golwg. Rhaid i ni helpu, meddai Jangle yn annwyl. Hedfanodd deryn lan i'r gangen uchaf. Mae e'n sownd yn y gangen! gwaeddodd i lawr at y criw. Yn ofalus iawn, mi wnaeth Jangle ymestyn ei gwddwg hir i fyny rhwng canghennau'r coed. Llwyddodd i gyrraedd Anansi, a gafaelodd y pry cop bach yn dynn yn jangl a thynnu ei hun yn rhydd o'r goeden, nes iddo lanio'n ysgafn fel pluen ar drwyn jangl. Ah! Diolch, ffrindiau! gwaeddodd y Nansi'n llawen, gan chwifio un o'i goesau bach yn hapus. Dechreuodd y gwynt godi a chrynodd y dail wrth i'r tywydd droi. Brysia! Dringa i mewn! medda Mbecw, gan agor ei gragen yn llyden agored. Sgrialodd y Nansi tuag ato ac aeth i gwtshio tu fewn i gragen gynnes ei ffrind. Roedd hi'n dywyll a chlyd yno. Plygodd plwmp i lawr ar ei goesau blaen o flaen Mbecw. Neidia ar fy nghefn i! meddai'n garedig. Dringodd Mbecw ar gefn plwmp a gwenu'n ddiolchgar arno. Awn ni â chi adre? meddai Llew, tra'n siglo ei gynffon yn falch. Gyda'i gilydd, cerddodd y criw yn ôl i gyfeiriad tŷ Cyw. Dechreuodd hi fwrw glaw! Siglodd Triog ei chynffon a dechreuodd ganu cân fach ddoniol. Ymunodd Llew a Rio canu mewn llais dwfn mawr wrth i nodau'r gân lifo drwy'r diferion glaw. Cyn hir, roedden nhw wedi cyrraedd tŷ Cyw. Ho! Wrth i bawb redeg i'r tŷ, roedd sŵn y glaw yn taro ar y ffenestri fel drwm. Yn sydyn, llithrodd Bolgi a gwneud sŵn plop doniol wrth gwmpo i'r llawr. Ar ôl gwneud yn siŵr ei fod yn iawn, dechreuodd pawb chwerthin. Wrth i bawb sychu a chynhesu yn y tŷ, mentrodd y Nansi allan o gragen Mbecw. Wna i byth anghofio hyn, sibrydodd. Roedd y glaw tu allan yn suo ganu'n swynol, a thu fewn i dŷ Cyw, roedd y criw o ffrindiau'n hapus ac yn llon, ac yn barod am eu hantur nesa gyda'i gilydd. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw! Hwyl fawr, bawb. Helo bawb. Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly, dewch gyda fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hunain yn gyfforddus. Roedd hi bron iawn iawn yn ddydd Nadolig. Dim ond dau gwsg oedd i fynd ac roedd Cyw a'i ffrindie yn methu aros. Mae gen i syniad da, medde Plwmp. Beth am wneud bisgedi sinsir Nadolig mewn siape pert a phatrymau o eisin? O, syniad gwych! medde Bolgi ar unwaith. Mewn chwinciad, roedd y criw wedi casglu popeth oedd angen i goginio bisgedi sinsir, blawd, menyn, siwgwr ac wrth gwrs, digon o sinsir. Roedd y ffrindiau'n brysur yn pwyso a mesur a chymysgu, nes bod cymylau o flawd yn y gegin, siwgwr yn crensian dan draed a lwmpiau o fenyn dros y bwrdd. O'r diwedd, roedd y gymysgedd yn barod i'w rowlio allan a'i dorri i siapau bisgedi sinsir. Dwi am wneud un sy'n edrych fel fi, meddai Bolgi. Ww, a fi! A fi! Meddai Triog, Jangl, Cyw, Deryn a Llew ar draws ei gilydd. Ond roedd gan Plwmp syniad ei hun. Tŷ sinsir ydw i am wneud, meddai yn benderfynol, yn siâp tŷ cyw. Ar ôl siapio'r bisgedi, roedd rhaid eu rhoi yn y popty am chwarter awr i bobi. Roedden nhw'n arogli yn fendigedig, ac yn tynnu dŵr i ddannedd pawb. Yn enwedig Bolgi, oedd eisiau llywcio ei fisged yn y fan a'r lle. Ond yn gyntaf, roedd rhaid rhoi eisin gwyn ar y bisgedi er mwyn eu gorffen nhw yn bert. Tra bod y gweddill yn peipio eisin gwyn ar eu bisgedi, roedd Plwmp yn brysur yn adeiladu ei dŷ cyw o siapau sinsir. Hirsgwâr i wneud y llawr, cylchoedd bach ar gyfer y ffenestri, a dau sgwâr i'r to. Roedd e'n anodd, ond yn araf daeth y tŷ at ei gilydd. Ta-ra! meddai Plwmp, gan droi at y lleill a dangos y tŷ yn falch. Ond mwya od, pan drodd yn ôl at y tŷ sinsir, roedd rhywbeth mawr o'i le. Roedd rhywun wedi cnoi cornel y tŷ. Pwy sydd wedi bwyta fy nhŷ sinsir i? Neb, meddai'r lleill. Dyn ni ddim wedi cyffwrdd yn dy dŷ di. Erbyn i Plwmp droi nôl at y tŷ, roedd darn mawr o'r to wedi diflannu. Dydy hyn ddim yn jôc! Roedd Plwmp yn flin iawn. Pwy sy 'di bwyta darn mawr o'r to? Gafaelodd Plwmp yn y to a'i godi, ac yn fan'na, i mewn yn y tŷ sinsir, yn cnoi darn mawr mawr o'r drws ffrynt, roedd llygoden fach. I-i-i-i! Gwichiodd y lygoden yn uchel. O! Gwaeddodd Plwmp yn uwch. Wrth gwrs, mae eliffantod ofn llygod. Felly efo 'O! arall, neidiodd Plwmp ar ben yr oergell. Dim ond llygoden fach ydi hi, medde Jangl. Sdim eisiau bod ofn. Dere i lawr, Plwmp, medde Bolgi. A dringodd Plwmp i lawr o ben yr oergell, yn teimlo braidd yn wirion. Ddrwg gen i am roi sioc i ti! Gwichiodd y lygoden. Ond yna, dechreuodd drwyn pinc y lygoden grynu, a'i llygaid lenwi efo dagre, ac medde, Does gen i ddim cartref! Roedd y tŷ cyw sinsir yn edrych mor braf a blasus! Dim cartref? holodd Plwmp. Does gen ti unman i fyw dros y Nadolig? Ysgwydodd y lygoden ei phen. Na. A does gen ti ddim bwyd? Ysgwydodd y lygoden ei phen. Na. Meddyliodd Plwmp am hir, cyn dweud, Os felly, dwi am adeiladu tŷ sinsir yn sbesial i ti. Am syniad gwych! Roedd pawb wrth eu bodde, yn enwedig y lygoden, oedd yn gwichian fel peth gwyllt a dawnsio rownd y gegin. I-i-i-i-i-i! Adeiladodd Plwmp dŷ sinsir hardd i'r lygoden fach, a'i osod drws nesa i'r tŷ cyw sinsir, oedd wedi cael ei drwsio efo hanner paced o siwgwr eisin. Mae e'n berffaith! Gwichiodd y lygoden, a rhoi cwtsh mawr i drwnc Plwmp nes bod bochau'r eliffant yn goch i gyd. Dim ond dau gwsg tan 'Dolig! medde Bolgi. Well i ni fynd i'r gwely yn gynnar. Nos da, medde'r ffrindie wrth ei ffrind fach. Nos da! Gwichiodd y lygoden fach oedd yn gynnes braf yn ei thŷ sinsir bach hi. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw. Hwyl fawr, bawb. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly, dewch gyda fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hunan yn gyfforddus. Roedd hi'n noson oer a stormus ym myd Cyw, ac roedd yr anifeiliaid yn gynnes a chlyd yn y tŷ, yn paratoi at fynd i'r gwely. Roedd Triog, Llew a Cyw yn yfed diod cynnes, Plwmp a Deryn yn ymlacio ac roedd Bolgi yn darllen llyfr gyda Jangle. Mae'r llyfr yma'n ddoniol, medda Bolgi. Fy hoff ddarn i ydi Ond, cyn i Jangle orffen ei brawddeg, rhuodd y gwynt mor uchel, diffoddodd y goleuadau i gyd yn Nhŷ Cyw. O na! gwaeddodd pawb. Mae gen i ofn y tywyllwch, medda Bolgi. Roedd e'n poeni byddai'i ffrindiau yn chwerthin am ei ben am fod ofn arno. Ond, roedd yr anifeiliaid i gyd yn garedig a bob amser yn gofalu am ei gilydd. Paid â phoeni, medda Cyw, mae gen i ofn y tywyllwch weithiau hefyd. Yn sydyn, neidiodd Jangle ar ei thraed. Mi wnes i brynu canwyllbren mewn sêl cist car blwyddyn dwytha. Wna i fynd i'r atig i chwilio amdani. Bydd yn siŵr o roi rywfaint o olau i ni. Diolch, Jangle, atebodd y criw. Cerddodd Jangle yn ofalus i fyny'r grisiau yn y tywyllwch ac i mewn â hi yn ara deg i'r atig. Roedd llawer o focsys yna, ond y mae un oedd y ganwyllbren. Dechreuodd Jangle chwilio. Na, dim yr un yma. Na'r un yma. O! Dyma hi o'r diwedd, meddai'n hapus. Tynnodd Jangle ganwyllbren aer hardd allan o'r bocs. Roedd hi mor brydferth. Helo, Jangle, meddai'r canwyllbren. Miriam y Menora ydw i. Braf iawn dy weld eto, er mae hi ychydig yn dywyll yma. Helo, Miriam, atebodd Jangle. Mae'r goleuadau i gyd wedi diffodd. Dwi angen dy help di. Dim problem, medda Miriam y Menora. Yn ara deg, fesul un, goleuodd y canhwyllau ar y ganhwyllbren, llenwodd yr atig gyda golau llachar. Nôl yn yr ystafell fyw, roedd Bolgi a gweddill y criw yn clywed synau rhyfedd yn dod o'r atig. Beth sy'n digwydd? holodd Bolgi. Falle bod Gwen y Gwdi Hw wedi deffro a wedi codi ofn ar Jangle, awgrymodd Plwmp. Beth os yw Jangle wedi syrthio dros yr holl focsys yn y tywyllwch? medda Llew. O na! Mae rhaid i mi fod yn ddewr, medda Bolgi, a mynd i helpu Jangle rhag ofn bod hi wedi brifo. Wnawn ni ddod gyda ti, medda'r anifeiliaid eraill i gyd. Felly, aeth pawb i fyny'r grisiau gyda'i gilydd. Ond, pan gyrhaeddodd y criw yr atig, welon nhw Jangle yn siarad a chwerthin hefo canwyllbren. Dewch i ddweud helo wrth Miriam! Dwi erioed wedi gweld canwyllbren hefo naw cannwyll o'r blaen, medda Bolgi. Wel, Menora ydw i, medda Miriam, canwyllbren arbennig sy'n cael ei ddefnyddio bob blwyddyn gan bobl Iddewig ar draws y byd ac hefyd yng Nghymru, i ddathlu gŵyl o'r enw Hanukkah. Beth yw Hanukkah? gofynnodd Bolgi. Gŵyl arbennig, gŵyl y goleuadau, atebodd Miriam. Amser i deuluoedd a ffrindiau ddod at ei gilydd i ddathlu cyfeillgarwch, dewrder ac hapusrwydd. Cŵl, medda Triog, fel 'da ni wedi dod at ein gilydd heddiw yn y tywyllwch i helpu ein gilydd. A bod yn ddewr pan roedd ofn arnon ni, dywedodd Bolgi yn hapus. Yn union, medda Miriam. Yn sydyn, daeth holl oleuadau TQ ymlaen! Hwre! gwaeddodd yr anifeiliaid i gyd. Miriam, medda Jangle, rwyt ti llawer rhy hardd a charedig i fod mewn bocs yn yr atig. Ti'n dod gyda ni. Felly'r noson honno, rhoddodd Jangle Miriam y menorah ar y silff yn y lolfa. Diolch o galon am fy nghroesawu i mewn i dŷ Cyw, dwedodd Miriam. Mae fan hyn llawer mwy cyfforddus na'r atig. Edrychodd Cyw ar y cloc. Roedd hi'n hwyr. Iawn, amser gwely bawb. Nos da, Miriam, meddai'r anifeiliaid. Nos da, ffrindiau, atebodd Miriam. A Chanukah hapus i chi gyd! Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw! Hwyl fawr, bawb! Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i wely. Felly dewch gyda fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hunain yn gyfforddus. Roedd heddiw yn ddiwrnod pwysig iawn. Heddiw, roedd Cyw a'i ffrindiau am fynd i'r fferm i ddewis coeden Nadolig. Deffrodd Triog ben bore, oriau cyn i'r lleill godi. Roedd hi'n ysu i cael mynd i'r fferm i ddewis y goeden Nadolig orau un. Felly gwisgodd amdani'n gynnes, rhoddodd arian yn ei phoced a sleifio allan o'r tŷ yn ddistaw bach. Hwyrach ymlaen, pan oedd pawb yn cael brecwast, holodd Jangle, Lle mae Triog? Ydy hi dal yn y gwely? Meddai Llew, efo llond ceg o grempog. Oedd y sŵn wnaeth Cyw, Plwmp, Bolgi a Deryn hefyd. Roedd y crempogau yn flasus iawn bore 'ma. Munud nesa, agorodd y drws a daeth Triog i mewn i'r gegin yn cario sach fach. Lle ti 'di bod? holodd pawb. Heblaw Bolgi, oedd yn bwyta crempog arall. Eglurodd Triog ei bod hi wedi deffro'n gynnar, ac wedi mynd allan i'r fferm i ddewis coeden Nadolig ar ei phen ei hun. Felly, yym, lle mae'r goeden? holodd Jangle yn syn. Dwi wedi cael rhywbeth gwell o lawer na choeden gyffredin, meddai Triog, a dechrau dweud y stori. Ar y ffordd i'r fferm, mi welais i gorach bach oedd yn gwisgo siwt werdd efo teits streipiog. Bore da! meddai'r corach, a gofyn i mi ble o'n i'n mynd. Ddwedais i mod i ar fy ffordd i'r fferm i ddewis coeden Nadolig. Aeth llygaid pawb yn grwn fel soseri wrth i Triog ddweud y stori anhygoel. Sdim rhaid i ti fynd i'r fferm, meddai'r corach. Mae gen i jest be ti angen. Hedyn bach hud. Plana di'r hedyn yma yn yr ardd, a fory fydd gen ti goeden Nadolig hud. Erbyn hyn, roedd cegau pawb yn agored, ac un bolgi yn llawn crempog, sydd yn anghwrtais iawn. A wyddoch chi be nes i? meddai Triog. Na, nes di ddim pry-... Prynu'r rhedyn bach hud. Agorodd Triog y sach a dangos y rhedyn. Dyma fo! Roedd y criw yn anhapus iawn bod Triog wedi prynu'r rhedyn gan y corach bach mewn siwt werdd a teit streipiog. Doedd prynu hedyn coeden Nadolig ddim yn syniad da, achos fel ddywedodd Jangle, dydy hadau ddim yn tyfu yn ganol gaeaf, mae'n rhy oer. Ac mae'n anodd gwneud twll yn y ddaear pan mae hi wedi rhewi, meddai Bolgi. A fydd yr hedyn bach byth yn tyfu'n goeden Nadolig fawr dros nos, meddai Plwmp. Ar ôl twt-twtio ac ysgwyd pennau yn siomedig, penderfynodd y criw fynd i'r fferm i nôl coeden Nadolig iawn, un oedd wedi tyfu'n barod. Dwi'n gwybod bo hyn am weithio, meddyliodd Triog, a mynd i'r ardd i dyllu twll er mwyn plannu'r hedyn bach hud. Pan oedd y twll yn ddigon mawr, plannodd Triog yr hedyn yn ofalus. Roedd cyfarwyddiadau od iawn ar y paced. Amser cinio, roedd rhaid rhoi diod o sudd oren i'r hedyn. Amser te, sudd afal. Ac amser swper, roedd rhaid tywallt peint o lefrith i mewn i'r twll. Tra bod Triog yn brysur yn yr ardd, roedd y gweddill wedi cael coeden Nadolig go iawn o'r fferm, wedi rhoi hi fyny'n y gornel ac yn gosod addurniadau tlws arni hi. Tyrd i roi addurniadau ar y goeden efo ni, Triog, meddai Jangle drwy'r ffenest. Ond roedd Triog yn rhy brysur yn tendio'r hedyn bach hud. Y noson honno, eisteddodd Triog wrth y ffenest am oriau i weld os oedd yr hedyn hud yn tyfu. Dim byd. Bore wedyn, Roedd Triog yn teimlo'n wirion. Beth oedd yn bod arni hi'n credu nonsens y corach am yr hedyn bach hud? Aeth hi i lawr i gael brecwast, yn poeni bod y lleill am dynnu ei choes hi. Ond pan agorodd y drws, doedd dim golau yn dod i mewn drwy'r ffenest. Rhedodd pawb i'r ardd i weld beth oedd yn bod. Ac yn fanna, yn yr ardd, roedd y goeden Nadolig mwya prydferth yn y byd i gyd! Roedd hi'n sgleinio efo addurniadau o cyw, plwmp, bolgi, jangle, llew a deryn hefyd. A reit ar dop y goeden Nadolig roedd rhywbeth arbennig iawn. Addurn o triog efo adenydd o aur, jest fel angel. Roedd yr hedyn bach hud wedi tyfu'n goeden Nadolig fawr dlos. Ac os wnewch chi wrando'n astud, efallai glywch chi gorach bach mewn siwt werdd a teit streibiog yn piffio'n chwerthin. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw. Hwyl fawr bawb. Helo bawb! Mae'n dechrau nosi ym myd Cyw. Mae'r haul yn suddo i'w wely. Felly dewch gyda fi at y criw i glywed stori fach cyn cysgu. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Ydy pawb yn barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyfforddus. Doedd hi erioed wedi bwrw gymaint o eira ym myd Cyw o'r blaen. Roedd y plu eira wedi bod yn cwympo'n drwm o'r awyr ers wythnos gyfan. Saith diwrnod o eira. Eira a mwy o eira. Pan ddeffrodd y criw ar yr wythfed diwrnod, roedd pobman yn wyn, a briniau mawr o eira wedi ffurfio o amgylch y tŷ. Cafodd Cyw tipyn o drafferth yn agor y drws, gan fod 'na wal o eira trwchus wedi tyfu o'i blaen. Lapiodd pawb yn gynnes gynnes yn eu hetiau a sgarffiau lliwgar cyn mentro mas i'r oerfel. Dechreuodd Bolgi daflu peli aira'n syth. Taflodd rai mawr a rai bach, ac un anferthol a laniodd gyda chlec a drwnc plwmp druan. Ha ha! Nes di ddewis yr anifail anghywir fan'na, Bolgi, chwarddodd Plwmp, gan ddechrau sugno aira mewn i'w drwnc hir. Roedd e'n edrych yn union fel hwfr mawr llwyd. Cyn i Bolgi gael amser i guddio, chwistrellodd Plwmp yr holl aira o'i drwnc nes fod Bolgi wedi ei orchuddio o'i glustiau i'w bawennau. Y cwbl oedd i'w weld oedd dwy lyged fach frown wedi cael sioc a hanner. Ochr arall i'r ardd, roedd Llew wedi mynd ati i greu pelen aira. Ond nid pelen aira gyffredin, o na! Dwi am wneud pelen aira fwya'r byd! cyhoeddodd yn falch. cyn dechrau gwthio pelen fach o'i flaen a hel mwy a mwy o eira. Dwi am ysgrifennu fy enw yn yr eira, bloeddodd Triog, wedi cynhyrfu'n lân. Aeth ati'n bwyllog i ffurfio'r llythrennau i gyd, T, R, I, O, ond cafodd tipyn o drafferth gyda'r lythyren G, oedd yn edrych yn debygach i'r rhif wyth, druan â hi. Ymdrech dda, Triog! Beth wyt ti am wneud yn yr eira, Jangl? holodd Cyw. Daeth dim ateb gan Jangl. Edrychodd pawb o'u cwmpas. Doedd neb yn gallu gweld Jangl yn unman. Gyda gwddw a choesau mor hir, mae Jangl fel arfer yn rhwydd iawn i'w gweld. Ond doedd dim sôn amdani. Ble yn y byd mae Jangl? gofynnodd Plwmp cyn tisian yn swnllyd dros bob man. Roedd dal ychydig o eira ar ôl yn ei drwnc, ond roedd e wedi troi'n slwj cynnes. Ugh, glaniodd y slwj seimllyd hwnnw ar wyneb Llew. Doedd e ddim yn hapus. Ych a fi, Plwmp! Dwi'n trio canolbwyntio fan hyn! Ymddiheurodd Plwmp cyn estyn hances enfawr o'i boced. Chwythodd ei drwnc mor galed nes i bob man ysgwyd. Gan fod canghennau'r coed hyd yn oed wedi ysgwyd, cwympodd llwyth o eira ar bennau pawb, a tyfodd pelen eira llew yn fwy fyth. Doedd Cyw heb anghofio fod Jangl ar goll ac roedd hi'n benderfynol o ddod o hyd iddi. Reit, Bolgi, cer i chwilio wrth y coed. Plwmp, o flaen y tŷ. Triog, tybed os yw hi yn y tŷ? Llew? Edrychodd pawb ar Llew. Doedd Llew ddim yn gwrando. Roedd o'n amlwg yn hollol benderfynol o greu pelen eira fwya'r byd. Synnodd pawb o weld fod y bêl bron mor uchel â'r thor tŷ erbyn hyn. Yym, caria di mlaen, Llew. Na i chwilio ym mhobman arall. Ffwrdd â chi. Chwiliodd y criw pob twll a chornel o'r ardd, ond heb fawr o lwc. Tra'n chwilio, gwelodd Triog ddyn aira anhygoel. Doedd hi heb weld un tebyg i hwn o'r blaen. Waw! gwaeddodd, gan edmygu'r dyn eira talaf iddi weld erioed. Dewch i weld y dyn eira, bawb! Brysiodd y criw draw at Triog a'i chyfaill newydd tal trawiadol. Wrth i bawb syllu'n geg agored, sylwodd Bolgi ar ddarnau bach melyn yn dod i'r golwg o dan yr eira gwyn. Sylwodd Cyw fod pen y dyn eira yn symud tymed bach, a gwelodd Plwmp lyged disglair yn wincio arno'n slei bach. Cyn i chi allu dweud jingle jangle neidiodd y jiráff drygionus gan ysgwyd yr holl eira oddi arni. Dyma fi! bloeddiodd yn falch gan chwerthin lond ei bol. Jangl! Nes di godi ofn arnon ni gyd! sybrydodd Cyw arni. Ond wrth edrych ar Jangl, ac ar bawb oedd wedi cael cawod arall wen ar ei phen, roedd hi'n amhosib aros yn flin. Cyn hir roedd pawb yn rholio chwerthin nes oedden nhw'n wan. Ble mae Llew? holodd Jangl wrth i'r chwerthin dawelu. Ar y gair, daeth Llew i'r golwg ar ben y belen eira fwya yn hanes y byd. Roedd hi wir yn anferthol. Yn fwy na'r tŷ. Bron mor uchel â'r goeden dalaf yn yr ardd. Dwi ar ben y byd! riodd Llew wedi gwirioni'n lân. Ond sut yn y byd wyt ti am ddod i lawr, Llew? gofynnodd Cyw, wedi dychryn braidd. Peidiwch â phoeni, dim Llew fydd y cynta i ddefnyddio fy ngwddw hir i fel sleid, atebodd Jangl yn hyderus, gan ymestyn ei phen yn uchel nes bod Llew yn gallu cyrraedd ei gwddw a llithro lawr i'r ddaear yn ddiogel. Wel, am gyffro ac antur yn yr eira. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Nos da, griw! Hwyl fawr, bawb.